Kuchou yesü lo lotsüpu Bible quiz hipau ye Lhothemi khakiqhemi qo lo akemu qo ghenguno. Ike hilihi question 10 ani. Ike asakhu ye atughu, akiniu, aküthü ani tighenguno. Ina lakhi kino tsakhi pisü tsünike hipau kiqi lono khoshili pesü tsüpu penike hipau pesü Lhothemi khakiqhemi qo lo akemu qo lo pithivi ani. Atughu, Bible lo timi hipano biti gholo khuno akichiu kea? David, Benjamin, Abraham, Isaiah. Akiniu, inju akeu. Joseph ngo Mary küma ye Jisü pesü achine kilo, inikhu kelo kiu ghau pesü agha kishi shipe Alhou tsükea? Aküthü, kiu ghau no tungkupu Elijah loji kea? Abidiu, Bible gholo khipau no Judami le kaku ipi cheni kea? Apungu, Bible gholo chapter akushu ye kiu kea? Akütsüghou, Bible gholo chapter akukhou eno amtau shi akeu ye kiu kea? Akütsüniu, Bible lo timi akushu ye khu kea, eno kiu kaku lo ani, chapter eno verse kiu lo ani kea? Tache, Bible gholo verse akukhou ye kiu kea? Toku, itimi khuno Alhou no putho lono kukeu chilu kea? Ashekhau 10, Bible lhotsügho tsügho dolo kaku khipau lono Alhou je yapamo kea? Hi lotsüpu hipano 10 khochile nikeu lo atughu, akiniu, aküthü sakhu anani, tighenguno tipau kiqi lono khochile penike hipau pesü pisü tsüani.